بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، أحمده شاهدا أن لا إله إلا الله الحي القيوم العزيز الحكيم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فالله أسأل أن يجعلني ويجعلكم من أهل العلم النافع والعمل الصالح، ويجعل قلبي وقلوبكم خاشعة له منيبة إليه، ونعوذ به من الضلالة بعد الهدى والغي بعد الإيمان. فاللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا يا رب العالمين، ويا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Allah komo ke taxe be haga, Allah komen jondi, a ya ni taxi tummundinŋa tampille ndangi halle. Abi Bakri siran noxondi. Siratu Abi Bakr ni Siddiq radiyallahu anhu, tampillen do tummuɲa haga, Allah komen jondi dangano ganoyi o killendi. Loyen kane ke tirninde gilli gida ɲaxare ɲayi, qissa ɲalli tirninde ke kane. A ra qissa ndabari tirninde ke kane, qissa ke, masha Allah, a sunantenni. Lakin, Allah tumbari xare ke haga noxodun kulla xumburnu, o ga temundini kato immenu, yaro kato gira ɲaxarunŋa hibe jongintenga noxo bonondenga. Tubare ke Allah ganno daga tanga, a sankintenga society noxondi, wal iyadhu billah. A dona mani gitan noxodun kulla ŋo ga tengini ku ɲaxaru ya noxo bononden karanga. A ɲa haramen kille noxoy ba, a ɲa halalen kille noxoy, noxo bononden ro ke ɲayi, noxodun kulla o go maxa karanga. La shakka noxodun kulla o nun kini lenki kan Allah tumbare xare ke masala karanga. Muslimi yaxare ŋa an garantinte ɲan ti shar'a ŋa hon kamma Allah gara taga noxondi, garanti ŋa an maxa kamma an maxa mugundi. ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر. An ta gemme yaxaru kudanŋa na fompugunde Allah gara tagi lenka noxondi tonŋonte nga ti Allah walla qiyaman xumbane. Noxo gane an ta muku, nan bogo do karanga nan daga bonondi. O ga noxorun kulla wonu kebe o gida ɲaxare o ma o kapalle moya ke amma ga feren kute dabar noxo bononde kamma. A ga ɲa ti kille suya. Tambiya ga lona di ba. Yago a ga lona di ba. Wa ma ila akhirihi, an ta noxo bononde, shar'a an ta dungene an na bononde. Ke sabu dangani sunkaso nga shar'a nga dungene an na mini, an ga kanna noxon kamma. Gelli sunkason cume nga xotana kamma, Allah ti mini, an na ra tuga. Noxo ke dangani. Sume ngana i tornet noxo nga shar'a an ti nan na mini ya. Amma kebe kunda an baga noxodun xullaxun tirina karanga Alla tumbare, xara Alla ga nan dugora xeeri, a ga nan duga dinan da xeeri, a sankinte ɲani siri, o do ke bire di kundu. Golle ani golle haramunte ɲa muslimen na keto. O haga noxodun xullaxun an baga harame ɲa kamma be ga da bandi de. Golle muharram. Alla ra haramu kambaro ɲeri kamma. A ga na ɲi yonki ŋa na fute noxondi, lemmen di, an da noxon bonondi, yonkin fute halle a noxondi, ken bire an bagara yonki ɲa bagandi. Yonki kallo sura gara haramunte ɲa, Alla yonki kallen parama. Alla ra yonkin kallen parama gayti haqqey tongu kamma. Tayyib. Tuwano ŋa rahmatullah alayhim wa jazahumullah khayra. I ta n dage me noxon nan bono, a ga kille su siyadi. Noxon gi bire su. A ɲa noxon ga i ta naxate ɲa di ba, a ɲa gi xasun kontunu ɲa di ba. Ma yajuz. Noxon nan bono ganta shar'an xibare ɲalli nanti noxo ken bono. Gingu ga noxon di li guntonni jiddan. Noxon ga na i bitano ŋa tan naxate ke noxon di, na noxon bonondi a haramunte ɲani. A ga na i xasun kontini na bonondi a haramunte ɲani. A ganta gingu noxon di li ginte ŋa shar'an xibare ɲalli ni noxo ke bonondi nda ŋa, a na bono shar'an digan xanne. Shar'an ɲa ra a bonne ŋallanda ŋani. Amma an ken ta bonondi, tan ken da wata an xawa bonna. Hara ga na i tan naxate bito ke adi. Hara ga na ɲi mani ŋaro len ke xumbane yimme kay. An ta bonno, noxon ta bonno. Kanu ye ga na ɲa yonkin kamma. Nanti ke noxo kundu ga na toxi ke ya kalla, ke xure ti docteur no saxuron taxu ŋi kamma. Naam, tuwano ŋa dengene. Noxon nan bono. A ɲonkin ta toxini, ke ma harri hinani yimme. Amma ga na kun moxon dan bugutu, na noxon bonondi, an ga kanna lemnu ku xoronde ɲa ba, walla irresponsibility, i xaramunde, i mustakbali, walla lembenu gin ke maxa ku wase, ama jarono hotana kita, noxon ta bonno ti kuyi. Haram bi tahrimillah azza wa jal. Kadhalikum an ta bonno ga men, a ga na ɲa hari foron kunturan do mani ɲa ya ga noxondi, ma docteur nu ɲalli nanti, ke noxo, ke mani be haga noxondi kundu, ke foron kuntura be ga noxondi, ken xawa bonna, a ga na dume do keyi, noxo ke ga na duma kamma, a ga na ar ɲa lemme ya noxondi, a wa saxe ɲimme yonki bagande. Kanu ye ɲagan kamma, an maxa toxandi. Shara na ra noxon nan bor. Amma ga na kun putu, fala yajuz abadan. Hara ga na ɲi horon kunturan do mani ɲa. A ga na ɲi tan naxate bito ŋa kundu ɲa. A ga na ɲi xasun kontunu ɲa di. La yajuz abadan. Ma docteur nu ɲalli. Lujina ɲimme allen docteur nu, saxuron taxun xa gi kamma, nanti ke noxon dalle me be a ga saxen noxondi, a ga na toxi saxen noxondi, saxen ŋa kalla. O ra heren xa su muru a mene, o gan sefunu moxo be noxo ke gan toxi, o gori here kitta, o gara waga filli sefunu. Hinu hilla go kane, o ga na ti o na noxo ke wara an daga di batte ŋa, an ken kalla kalla. Ke bire, bono ke ta yan bas bono muma ŋa, o na noxon bonondi. Xa o na heren pina muru, o ga ga sefunu moxo be. Sefunde ga na kori kitte, lemme ke a ga toxina di. An ken na sef. Est-ce que docteur o ɲaana kono noxo bonondano? Ko be ga be ngi noxo bonondana ke moxo ndambe. Al jawab la. Wa fil ghalibi soninkankara noxon ta bono nanti responsibility kanne ani. Ibrahima kammo wa ma ila akhirih. La, soninko nta ke noxo bonondini ti ken. Soninko nga noxo bonondini kanne be kamma, a tu inte ɲaana soninka duru naxa. A ɲa yaxinte ɲa i ba, a ɲa yaxanne ɲa i ba. An da noxo bure ɲa wutu, amma na kanga, subhanallah alazim. Fala hawla wala quwwata illa billah. An gen jagen ta kanna Allah, yanna ka lemme nga te gana noxo bonondi. Hara gana noxo ke gana bito karage. Hara gana ya horon kunduran do mani ɲai, a ga noxondi. Ma ya juzu kana yonkin kari. Yonki kallen paramunte ɲaana ga ti tongu ya. Tongu na minna yere kaga yonki tana bagande. Nga manda yonki kallen para min fawqi sab'i tibaq. An gen nari sigo ga ke kin jiga na tanga dunya no ba sere xore. Subhanallah, ittaqillah ya Abdallah. An jago en katu kiɲene ke na yonki mu bagande. Saga ɲaga ke dabar no gundaro xabe. Kay nan ke ɲaganne imme. Dallen ni mana ya to kano o yaguwa. Ke gana bogu sellanga. Wallahi billahi goto e wure ro xaw yagu so ambana birano. O kuna soninko ngu tare gati goto e wure ro xaw yagu mbana neti neti heti kamet kame heti. Ka birano so ambana o. Angen baga wullu an baga wurnu kalla an daga sigi kara bero ya. An na ɲagu xa kunda mbane di. Fil ghalibi an gana noxo ŋutu Allah ganna o debe ntanga. Masalan allun xare. Allun xare ko mbane inta muku allun xare sunta muku yimme. Fil ghalibi. Me be xa tundu ɲana muku xa ka wa ma ila akhirih. Sasa an gana kare xa. An gana gana tirnda illa qiyama ngumbane. Allati maw'uda su'ilat wa idha al maw'uda su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Wa a duniya ni ke la shak. Sasa la qiyama ngumma nan daga yago ala ru'usil khalaiq, al awwalina wal akhirin. Fanan do lagaren ci jondi jinnan do armaren men jona nan daga yago na dan na ɲagu sasa kandi jarantenni. Wa tubul ɲimme rakke ŋuɲinten ŋa an kaane sasa. من تاب تاب الله عليه. An da bonen dabari jene, amma yago amma gacce. Summa lemme kiiti ken noxon da an da ga kari. فما ذنبه. Man lemme ke zunubu. Yalla an ke n jaxi ga lemmen de mana ta xana noxon murandi. Wallahi al-azim, an pay xataru ɲa kamma, azimun jiddan. Gella an ga yagunu yagu ɲa, yagunu aran xoro. Ame barama sere xoro. An ga daga na yagu aramare men do jinnan tu ɲa ga la qiyama n kumbani. Sago en ken pankani ke mene, yongi kalle. An ga na labon kini yaxaru du bana mbe biro nanti selingen kara, a ti n lantay selingen kara. A ga sarlen, har an ga na selingen kara na jondi. Maga daga sigan palle nan doro ke laga, ti ken ta sago. An baga lemna, aramare mu an garni. Yaxare limun jor de zuwan biyana ken gabana. Itinin ta sago hinu yogona, hinu yogona i sondo mun turnan xoto. Ke sondon xota won ken baɲe. Ke ay maɲanta won ken baɲe. An ken ta gaccinan ta yagun fe wanta sakamono. An na yonkin bagandi. Alla men gara noxon ŋutu Alla tumbare yaxare. An bara tinta ko ɲana dan ken babe, ma trenti mo ɲen. Ku hindambu, haro gana dinan kibare jagundi. Kabilan forante ngana iti mo nga ku hindambu nta bakka kabilan dio. Nga kabilan du na kuna ti Alla yi. Noxo bada ma kiti kabila on noxondi. Abadan. Ana inta manhaji me kamma. Salfiya ko mpotre ngonte gabe nta kamma. Ɲungu yengiya aqidan karano nga. Ka kunta ge jikundambu ini kulunun to xiriya. Parce que soninke yaxare, ayran kampen tangante. Lemme arno sarno ɲayi. Kaga na cuwandi ti moxo nga, an noxonta bakka ga kandi, kandi gabe nta ɲina kama ga kamma. Kaga harati a kara wara, ara killen, ara jen, ara noxon ŋutu. Kana ledni kana ken noxo ga kari. Kawum baga ka jasan ta gom beranya. Wallahi alazim, seren nan ko asimbena, siri siri men. Seren nan ko kan Allah, siri siri men. Limaza noxo ke ga bono? A ga na bono dimma suyi, a toxo ni noxo bono ni, a toxo ni yonki kalle ɲa ganta, dencu wasu ɲa gana noxo ke di, saxe ɲimme yonkin kamma. Tummo gana giri yaxan nan karo nari yaxarin xoran kara, yange ɲaxi. Karnden ɲanga jabi na ngana jena, amma gacci, amma yago, an jeni. Subhanallah alazim. An da noxo wutu. An na mugu ti nke nta ya, nke yagunu ke noxo bang, ke noxo gana bako kuma ga sella ngo kalla. On noxo ke bono nya. Allah ga nora ga tanga Allah tumbari yaxaro. Allah ga na kise ɲa ngora ga da. Gollen bono a ga ɲa ke gollin dame. Ma yajuz lak. An dara ga nan dangala Allah tumbari yaxare. An na noxo bonondi. Ti alhala su gelle alhalanu. A ɲa gi tawru hana nga ba, a ɲa gi tawru hillandi nga ba, a ɲa gi tawru sikkandi nga ba, a ganta gana kuro dangane a ti doktorunu, ma doktorunu ndi gan kanne nga nanti keno ke gana toxi ke gare kunu. Denjaro so a kamma, aro lemme ko isuwa toxi na noxon. Onan ke ɲa sefunu, lemine kena kara, noxo kena bon. Amma gana ke hutu, fala yajuz, abadan noxon nan bon. Ti alhala su gelle alhalun. Noxon gulla ngani kebe katta Allah tumbare yaxaro nga katin ɲimme, ona tu nanti yonki kalle Allah harama, a ganta ti tong. Sere be nu gara sare rem mumburu min al arab, kufar nu be nu gan sare rem mumburnu, yaxare ngana sare ga burnu ke golli na mena toxorna ke isum bana. Sere be nu ga ke golle da ban nen kamanti daga ne tindal kaman kumbane. Pare Allah warna antirndi de. An yagunu xa soron cuna kan. Al awwalina wal akhirina ɲimme nga nga yagunay. An parante nga ke yagu ya. Aro xa kamba yana an yaguntu xa. Summa an yiran kampen tanga Allah tumbari yaga. An ga cen tamba, an ga cen tanga. Lazima an yagunda ndangonga. Soninka ko ɲi kunduɲe. Dinan lina o kaba, o ga cum parasandenga, no kaba jeniyunga, no kaba tage jikku burunga. Ɲa Allah komo sirenga, ɲa Allah komo forantenga. An nan ga cen tanga, an nan ɲiran kampen tanga, an nan kan tanga. Ke digan kan na katta haben do sagen cuwa. Lem, kebe ga kore mar. Onoro ɲagarun tanga, oni brandi kitaben do sunnan kamma. Kitaben do sunnan ngana yino koni. Awa xoto an na ku jikkun dambu aro remnu. Lakin na ke jikku gana bo dingira be. To mandano eto muslimon kamma ga saran kullun talingano iti hareri ma itoroni. Kona tu. Hore ɲa mogon. Arawai ɲana. Ka forante a heti kendi ku mogon dambu ga bak. Allah ga nora ga tanga jene, Allah ga nora ga tanga kute. Ono ru kullaw ngani ka, kebe ka tagay. A gana ɲa sere maxa Allah ga no tangay, noxo bogu maxa tanga daga na lemine kari. Tubi katta Allah tawbatan nasuha, noxo dun kullaw on tuba, bal Allah malaka so kan kane. An gana tubi man taba taba Allah alayhi. Laysa ma'na hada nan dan nan ka ke golli bure da barna. Drogo to an kame drogo te, an nan cure bak ke golli bure, an nan cura dingira nun ga. Sere maxa ya ge waran. Lemunu ngadi xorna geli ngeraga, ira waran gambi moxo ɲa me. Igu ngari ya lo ya su ira waran gambi moxo. Yarun ga ga tama yugo su ira waran moxo ɲa. Kana ya yugo nga yugo, masha Allah, Allah kan nana ɲa dango nga gace nga. Ya garun ta anta mun kita. Ya gare be ga gana lazimi ya nga lazimi anjiran kampe nga. Wallahi, i gunti ya ga lona ŋa. Soninke ndo ke talin ga sane ti kanŋen jiɲa. I ga ti lemunu ŋa ti xorna ge linŋere ga, wara kampi moxo ɲa di. Xorno dimbanun tanga, ono korun tanga, ono kanun tanga, ona tange jeniye, ona tange golle, a toxo ŋa ni jeniye, an tarni ti xeeriya. Alla ga no o suranda killun ŋa, Alla ga no suranda sababunun ŋa. Alla ga no ki soron ŋa, fitnan dano gani. Awa yaxarundi, awa yugundi, fitnan dano ŋa yugundi, awa yaxarundi. Alla ga no raga tanga fitnan dano ŋa, i goro yaxare su. An na lazimi Qur'an do sunna ŋa, an na doroxote ŋutu, an na tangaye mura Alla ŋurondanke, an na tinto Alla, an na connecté Alla, an ga na connecté Alla yi. Allah azza wa jalla na an curandini bakka ko indambeya. An na an koren ga tanga an kilu na ɲiri. Alla ɲaxaru lono kambere, i bakka kambere, i téléphone nu, i koresi, an ni korosine. Golle ɲana, an ni korosine. An ɲimme ga na suru, an ga ndi bayan ka korosini. Allah azza wa jalla, a nan kan tangana, o ra Alla ɲaga ganno, o ra ka kanun tanga. الله أعلم وبه التوفيق، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ken bire wara ga ro Siddiq ke siran ŋa. Lenki kundu Abubakar haga sulhul Hudaybiya. Dhul Qa'da hijriya ŋa sina tummundi ŋa, Dhul Qa'da bita tummundi ŋa, Annabi alayhi salatu wa atammu taslim, a bogu a ga mundana daga Alla konpe nzura a ga ni Al-Ka'ba yi. A wa sette noxondi min as-sahaba al-ansar, a do muhajirnanu ŋa, rahmatullah alayhim wa radiyallahu anhum. 1400 sere bogu da Annabiya, a ri hadiya ŋutu do dubaten ŋa, a na mutu al umra ŋa. Na soron pelletindi na tuyindi ay mari gaja. I bogu Alla konpen jurande ɲa dangane. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sulhul Hudaybiya, i na toxorna Umratul Hudaybiya. Parce que Annabi bogu umra ɲa dangani, a daga yanqati Hudaybiya. Arabunu benu ga taxalle maxundi, a ra muriya xoron bogu, o n daga Umratul Hudaybiya. I ra jigi i yogo nanti Annabi ga na daga, a do muminnu ŋa, i nta xellene katti dimbanu ŋa, i ra lo durunun ten katta Annabiya. شغلتنا أموالنا وأهلنا, o dunkondo na buruɲando sugula, فاستغفر لنا, o ku waron taxu. خرج المصطفى عليه الصلاة والسلام. Faren bogu tenenŋen kota min Dhil Qa'da. Hijriya ŋa sina tummundi ŋa, a do 1400 sahaba bogu min al-muhajirin wal ansar. A ra hadiya ŋu do dubaten ŋa magantaxa kiɲene Dhul Hulayfa. أنام بالعمرة. A ra terende ŋutu a yanqa dingira toxo ni Asfan. Faren ga kiɲa Asfan, a ra seren xey, seran dambe be ga daga na xibarun kese kese, a ra kese kese nanan xey, ken kese kese ndana kundu, a wa bakka xabila yi, a toxo ŋa ni Khuza'a, ken daga kese kese ndi Quraysh gankon ŋa la halan ŋa, a do xibare li, a ti Annabi dangani, Quraysh gankon dan bakken to, i pare yanga jange ɲa, na ɲillandi bakka Alla konpen maxa. Ken na ɲi Qurayshi me bogu nan daga Annabi sagandi. Yanqadi dingira ŋa toxo ŋa ni Dhi Tawa. Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu wa ardahu. I ra Khalid xey an daga killen coxo Annabi kane, an maxa kontine katta Makka ɲiɲen ŋa. Ke ga ri na xibaren kiɲandi Annabiya, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fara sennen ŋa, a ri sahabanun ŋa, a ri shawara. Abu Bakar ni Siddiq, radiyallahu anhu, قام وتكلم. A giri a sehe. A da Alla faranda, جئنا معتمرين. O guri al umra ɲa yi. لا مقاتلين. O do gajanŋe mari. فمن حال بيننا وبين البيت. Be ga na wara o do konpen naxa tonta umran dabarni. قاتلناه. O na an kaman gajaŋa bana, o na umran dabarni. فقبل منه صلى الله عليه وآله وسلم. Faren da ke a ra yere ga Abu Bakar ya. Khalid wi killen da ga mundani saga ndari wari ga ke dingira a toxo ŋa ni Dhul Hulayfa. I ga ke dingira yi Khalid ri wari. Ken bire wala salli hanan callen noxon. I do rukonŋe ŋa me, i do sujude ŋa me. محمد رسول الله. Sere benu ga kappa, أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا. I gollen cuni ke. Ken bire sallen ŋa me salli fanan calle Alla komo, Xalidi ri wari, Xalidi ka palle mo ndangani. A to ganno yimme hakka kudi kundi ga ge salle awa gemme. I pare na yimme pagi di, a yan xa Annabi kamma kanu yan callen ŋa, chance ŋa a bono Xalidi maxa, maxa katu hondan xana wondira gara kebe ŋa ni atiya, i daga Xalidi maxa. I ra kille wuti be ga ti Xalidi ga kille be di. I kontine kille ŋa kunu migan taxa yan xana dingira ŋa toxo ŋa ni Hudaybiya. Sulhu ke a ga ɲaana ke dingira yi. Fathun ga ni mina xoren ga ni. Sulhul Hudaybiya. Mufawadan joppe wufudun li min Quraysh. Quraysh kan go négocierun li négocierus. I ri i do Annabi na négocier. Amma ga ke mofintu Makka, a ɲille i na négocier, i na hudna ndabari wa sulh. Anyways, jonŋaru ŋa hudnan binti ma wa sulhu, i na munda ɲille ya, Makkan lo yani rakke bagadi. I ra soron ŋa kata Annabi i da na ken négocier hinani. Budayl bun Warqa, Khuza'an ke ɲan ke al-Khuza'i, i ra ke ga jama'a go noxondi, i ri kata Annabi, ku kundu qabila, ku Khuza'i, Khuza'an qabila ke, noxodun kullu ɲaana Annabi dangani, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. I ri kata Annabi ra, Annabi xibari, i ti maxa tanga kille utulan kana i dagana. Quraysh gango mparanto ɲan nan gaja, a do na ɲillandi baka kompe maxa. Ke ta kundo ma wara ngan xawa dangi dan killen ŋa. An ga kebe dabarini, a tara na ɲille Madina ɲiyen. Faren de xibari a ti ke mari gaja, i ri umra ɲa dangani. I parante ɲan sulhu ŋa wal hudna, i ga na pare, réconciliation ŋa hudna, i parante ɲan hudna ŋa. Wa sulh. I ga na bara sulhu ŋa wal hudna, i ti gajanŋe ɲa i ta, i parante ɲan gajanŋe ŋa, i ni gajana bane. Budayl bun Warqa al-Khuza'i, ay le kata Quraysh kan ko ŋa ra xibaren kiɲiya. I da sere tana denge, a toxo ŋa ni Mikraz ibn Hafs. Ke daga kata Annabi ya, a da Annabi dangani Quraysh kan ko paranten na gajanŋe ɲa na ɲillandi baka kompe maxa, an daga yenga do kane o ma wari ille, faren ti mari gaja, le umra ɲa yi. I ga na pare sulhu ŋa wal hudna parante ɲa ni. I ga na tarante ɲa na mini gaja, ni gajana bane. Ke ga ille, Mikraz a ga ille, Ibn Hafs. A ga ra kebe ko Budayl dangara ko Mikraz dangani a ga ille. Thumma i ra sere tana ga ya toxo ŋa ni Hulays al-Thaqafi. Hulays qabila dungo ɲimman ke ɲa ni. Ahabishunun qabila ɲimman ke ɲa ni. I ga ra xeyi a gi groupe noxondi, muslimon ga ra wari, Annabi watu, Annabi ti ke kundu, a ti qabila ɲimman ke ɲa. A ti ku qabila, a ti wa hadiya ndarno. A ti xa ra hadiya ke jamba. I ra hadiya ke jamba, i warra batenŋe ga la bay ka koŋeni. Hulays ga ra ke ŋari, a ti subhanallah. Allah sennen ni ko. A ta nta xa wa ke sarandan be kundu, i na ke yillandi bakka tantarno Allah kompendi o maranŋa. Laxmi gankon na hijun dabari, Juzam gankon na hijun dabari, Abdul Muttalib remme na ken kaba tantarni hiji. A ti Quraysh halaki ko. Ay le kata Quraysh kanko. A ti dangani a ti soro ku kundu benu digamen gi karanga a ti mari gajare, i ri o mura ɲa yi. Quraysh gankon taranga i tanken nan ta wanni Arabi go ɲa anta dimbi tuwo. Anken na laxe bo xibare. Urwat bin Mas'ud Athaqafi i ra ken denŋe a délégation, i ra di délégation denŋe. Urwa a gari, a ra négocier ɗon joppa Annabi, négocier ɗon joppa Annabi alayhi salam. Abubakar ri i ta kello conversation ke noxon. Urwa digamu, a ti Muhammad, a di soron bo roxon kundu here ganti noxondi, sere wure dan ko an da kuɲa kawma me. An do kuɲa li tanga dagana Makka attaque ti kunŋa. Quraysh wano ŋa i bogu, i leminen di sentu an bogu yigondi yaxarencu, mi ga ra jaga be ndoro kullondi. I wala i dun kinne Allah i nan tantaroni kun kamma ti sembe. E Allah Muhammad. A ga wo ɲaxe ɲaga kule mira mucunduro ku xaxantoy, ku benu garanta har baye dangana. A ga wo ɲaxe ɲagiya, i ga wurnu bakka maxa hinu ngana dum. Bate hinu ngana dum ku gata sik kuranta ande mana. Haula yafirruna anka. I wurnu bakka maxa. Wa yatrukuna wa sha'nak. Yad'unak. I nan toxono nga ya Muhammad. Abubakar wa tawra key, a ra ken ɲi négocier ni kedi, a wa hiwar ke noxondi, a ti Urwa dangani, emsus badra Lat, a ti Lat gamma toren cugu. Anahnu nafirru anhu, o ga ngurnu bakka Annabi ma wona toxono nga. Emsus Badara Lat, badara Lat. Nga gebe ko nan dangani Lat gamma toren cugu. Urwa a ti, "Man dha?" Konda ke diga ndambe ko inda kunnu. Qala Abu Bakr, a ti nke Abu Bakr anda ko nan dangani. A ti n ko na ti tunga nga ɲonki nga kitendi. Lawla yadun kanat laka indi la ajabtuk. A ti an ga maxa ɲi an ginde mana ganni, a ti ɲa n jaabini, sere bana ma n jaabi, ke me jaabe. An na ke konni ke a dangani. Ti ke na Lati gamma toren cugu. Lati gamma toren cugunde, Alla ga na xadaro. Gamma toren ne yaxare ɲa yi. Ke digame tuyinte ɲa ra, Arabu ɲi me kanat ke diga ndambe. Yaxare i ga tini londinde. Londinde ke gamma tore ɲa ɲi na yi. Seraxu ke noxondi Alla ga na xadaro. I na ke ɲa kutunu. Yaqulun, i tana yaxare n xanu ɲa roxondini wa, Allahu a'lam. Nta tuwana yaxare xanu yani wondini walla whatever. Awo shar'an noxondi, makarim ɲani, yani makrama, an na gamma tore ke kutu yaxare ŋa. Sere maxa ti ken nta tonŋono shar'an noxondi. Sere maxa ti dina ma, dina ta ken nta di. La. Be ga na dabari an da hibura ɲa dabari, maxa ga ra da'wa liddo ken batte ŋa, nan cigiro batte ŋa, ton taxa wa dabari ni few. Be ga na dabari, you gonna put me in a watch list. You might make me on headlines. You losers, man. You didn't know what to say. You losers. O ga na dabari, we cool with this. And plus, xa ga gebe me ko nan dana yaxare ɲa xanu yellan bunu, mais I don't know all this. They said it. An ga ra mugu mo be, an ga ra mugu kundu ɲa. That's what everybody's saying. That's what everybody believe. So, if you do it, fine. If you don't do it, that's your business. Maxa ti sere be ga dabari ni problème ɲa ni ke ŋa. Ma n ga ra da'wa dabari ti soni n ga ra ton taxa wore mullone. Xa gunda ya guna wa to gunda. O na ronni na ke. Pour que o ga ndi ronni. Fine, n ga te xande ya guna ke xa ga to gundore mulla. Man no ga ndi ronni. Alle men ni ngere me. Alle me maxa ron, that's your business. That's your game. Nge xibare ti ke ŋa. Sharandi nge nda o ko nan nan di an ga ma alle melu, Alla daga nan dirnda. An ke mara o gubara, o gubara ke ngona ga dangani. Horo se ɲana alle melu. No kuma ke go ser dangani. Sere be no ga gire mullo ne, maxa taxa tough time kinnu kunga. Maxa ga ra gango o gangu. Nam weti ga ra yaxare go riti talli ken xirnde ɲa yere. An ke ɲogo ya ge lo ga nda ga ne ngunnu. To ma wore mullo. Pour que o ga oni ronni ya. Har kumba no ronni ya. Kasbeni ngo andi kan tuwawnu, xa ture ya ga gare mullo ni. Xa hora wa daga ga baxawo. Yeti ken yayi marna ga, xa du Alla xonne mexende siginda mbusana tiba wullemme. Kafiri, hallange, dokkinde. Alla xonne i be ga ra xonna xum bangande Alla ga ma marna. Andari ya gunu ken, kafiri na mara. Adan na maxa lemme, amma dure an ga ro ni game. An ga na alle ɲaxare nenge sube na denge docteur la ya na hay. Mange ɲimme ga toxo sarlene. Harare me ga na ernere matugu ne a to kana i matugu ne. He, ndi kelemine, xa maxa rondi. Hari matugu ne ga na sanga ndan ko na kunda ya ko sange. O na ron, he, manne, wallahi xanda ke ronda ka kutni meri. Xanda ke rondi sumbungu dunya. Tuwawu ɲanda mboja manga dangan jumbungu dunu. Tuwawu ɲanda mboja manga gudi anda mbuko na madna daga sangan kille traina. Fine. Ke rondinde rondindi mbalahu. Am nge sigiran kulle ɲana noxondi. Be ga ni remme londi, it's all right. Be ga ni remme londi, it's okay. This is my stance. Hada mawqifi. Ke ani njigiran. Kubenu gi remme londi ni, maxa ti kubenu ga nti remme londi, by force ni remme londi. You can say that. Kubenu ga nti remme londi, kubenu gi remme londi, maxa ti o ku remme nda ga warono. You can say that. Ranya garu ngi nge maxa. Fonu wano, i maro fonu ro, yes. According to consequence, circumstances ke gari moxo be. An ga ni nge tirindi ɲongindi deep down, an na rondi, an maxa rondi, kandi lingana, ndini na rondi, ke ɲa lingana, an ga na sere qualified ndengi, sere qualified, ngati circumstance ke. Honu maro, because of sere qualified, ma kita, a ga dingira be, sere ntano ncaxunde nga ngalla wa ke golle train. An maxa daga problème ke ɲa leminen. Amma sere qualified nte nga gide dingira be, o dangi do golle ke ya. Sere be golle nga ni specially, ma kullu insano ga gilna lemine ngira nga tarondi kundunga. Amma xura. Kanandi londinde mparamunde ɲani, walla ho ana ndaga wa ɲana, gara ke, kon dage ngona gara. Kandi na ndaga, Allah ndage ngo adi fare. Shara ɲa ndage ngo na ndaga warono. Xara ken giri tubabu nu kare. Xara ken ke America yi, England. They saying ti an ga na yaxare londi tana kanu ɲa lampundini. Fine. That's what you guys saying. Majority yaxare be go kuma go de be noxondi rondi nto ɲani. Walhamdulillah. Ina kanu yam bakki kinanu ya. That's what it is. Summa gana mexe ɲimme karan bay fil ghalibi sere be ga maro ayro mexe nan dinda dinan ta sere nga garo sere qualify ndo ngira sere be rondi. That's not my aim. It's not my N topic in beri ke ŋa. My topic is, xa maxa ti sere be nu gi renmu lonni, n daga wi ronni. Be ga na ken ko, an ma tonŋu ko. I ni renmu lonni, an ke lanta i ku marna ti n di renmu ronni. Luwa ga n do ku teretindi, to n do renmu, o na ronnini ya. Ken ga jare ho, man no ga n do renmu lonni. Pour que o ga, mo ga, o ra ɲa renme lonni. Alle, wandi seli ŋa ra ga maxa Quran gitte di. An ta alle mu marna, moxo be ga gemman. O kura wari ke ya no fe bono, ke ya n gemmo, o ra ke ya dabari. Ho ga n do i mene sara no, no mo ho dabari, junubu n do i. Gello ga ma baraje ken gi do n ta junubu kita. Kun na li tibabu non di ti lemunu ndarno, kana ke ɲa ko ma kitabin ko ti kulle ɲa, ko Qur'ana do sunna ɲa nda ken ko, be ga ni renme lonni, xa ga hamla ŋutula, nan jigida ya na kartata, ti kana ken fight ɲa. Ti xari ke ɲa dawa ŋa, xari ke ɲa gangunde ŋa, xa lo sere xorondi, benu go marna, ya xance di batte ŋa, i na ɲaŋano o cekini. Ke cino tamiro segum bi, xara ke xarti o maxa yimme. Ti lemunu na maxa, xa nta yaguna, kadhabtum. Wa rabbal baytil atiq, xa garna nguna di kompo xa sen kama ŋa gani Allah azza wa jal. O ni ronne yagina sino tamiro segure. Hara ga na ɲi dinan kibare ga yi ti few, o ku deben kol caɲani ke ŋa. O ku ro o sarno ɲi kundu ɲa kam. Ano gari ɲi kebe kamma ada correct ndeɲen, ada fora ndeɲen. I tiremme ɲi gene kanta ma gana moy. Yaxande lono kambere fore ŋa na bogay. Kanda du ŋa leme na lo sino tamiro segure, xa du ŋa no gongu sino tamiro na kato maxambane. Habe ɲi mena no gollay. Xa kulun daga minna. Xa gunturunto. Xa ku ɲaano o ku tonŋono o duna bire moxo ŋa. O ku no duna bire moxo laga no kitaaben do sunna ɲa. O ku saxunten na kumpille. Kitaaben do sunna. O ku ma saxu Alla xonno. Jamba ŋa na killen koyini sere ŋa, an duŋe an bara wana, an dangi ni ho hure ŋa. O ku saxu ke ay. Turungen kamba bagande an dangani soyen daday. Ana mundana ɲiga i ganda na ɲa. O ku belief nten na ke ay. Xa gumpe xa tanampe. Xa ga arner nanti xa wa haymana su togu kamma. Tore mundarno sino tamiro segure. Ondo ya benu kandi ire mullondi ira big deal ɲa dabari ken. It's not a big deal. It's never big deal. An ga ma lemme londi, it's not big deal. An dan duran kibarani. Just daga ta ɲimme. O ga do kibarani, o ron daga to yimme. A sare Europe, a sare, a ga na ilmin le ɲagare nda jare White House. If I wanna do it, calculation tano, double guess nden kibare noxone. A'tazz bi dini, a'tazz bi insaniyati, a'tazz bi hurriyati. I'm a free man. I wanna be free. I got freedom. I do what I wanna do. I do what I see is good for me. It's good for my family. I do this. Either you like it or your masters don't like it. Anke, age mange nga wala antu nga ɲugu malai. That's a big deal. Kala sara an koten koni ndanga nandi sara ɲa ndo maxa wore mullondini. Mbaga teri ngana genye. Ka kunda ka tuwano kusu few. Kunda ano benu ka ka yi ke noxon. Hatta la u'ammim, ndaga logo, ndaga, nam maxa logo ni. Tuwano yogo nu takke nga ge xibar noxon dia. Ku marti xa gun katan tangille ke de. Kunda consequence no yogo na wari, a ga torati dingira no yogo sere, soro yogo ri takke lo ke londi rende rondi ndi rale yogo no trouble. Kanne ke moxo ndambe danga ni sigiro xibare ke janibiya. Aro nan di an daga wa ɲaana, kundu aro ra ke ɲa kona ga dangani. Nga honu ti ma ken kona ga dangani. Ka honu wano nga kun em ni ka em ke ay. Lemine ken daga wa rono. Ko tege be go maxa Arabun culture ɲani. Arabun ɲa do kelli katoy. Ke barama fawno Islam a gun noxon. Muslimo maɲi ke dabar. Jahiliya nu ɲaɲi ke dabar. Ken bil kundu ano benu gara kesi memo gora gadi. This is kuɲani nke problème. An ga na rondi maxa ti jahiliya nu ɲaɲi ke dabar ni. That's ridiculous. To ana be ga ken gon nan ta foto amaxara. Nge Abu Fatma put my name on papers. Amaxara nta foto. Awo kuma ga kamma hujja wa barahin nan diye sa exist nte ɲani. A exist ya. An ga na dabari sere qualify nde ga na dabari, it's all right. Sere garanta dabari non ta ma kullu man hab wa dab bonore mun kina nga nan gole mun trouble. We not gonna do something like that. Ka sere daga na dabari kama ka ti ka waduna girni kan da taw ni do ken bate. Ma ga gara soron girndi all along from, all the way from America, from Australia, from China, from Germany, from Spain, from here, from there. Tilli no gu control o de ben noxondi. Aga o Obama aga ere marna o Trump aga. It's not Trump kara edere. This is Gambia. You think about this. Smiling Coast of Africa. This is Gambia. It's not America. It's not Spain. It's not France. This is not Germany. It's not United Kingdom of England. This is Gambia, United Kingdom of Britain. No, Gambia ke Muslim nga live ni de bebe no one. We control ourselves. We rule ourselves. You not the one who rule us. An ken to ku rule. An idea nta exist ni kede be. A ga na ro sikkan kanona penetrate nya. An ke anda ndo kundu ana kondondos. Huso e bara ken ga noxondi. Nandi hay mana nda ga du kite nan jigi do batte ŋa tino lemunu guntarno. Anta wa imme illo. Who tell you this? Sere be ga mi remme londi, that's his business. It's all right. Sere be ga na rondi, it's okay. Njigira ŋa kiyani. An ga na rondi, it's all right. An ga ma rondi, fine. Xa har ke be ga rondi, nga diga be konnana. Make sure a kini sere a ga ra wa dabar. Sere be ga ra wa dangani. Ken ɲa ŋuru. Ken ga na kite, Allah ya dabarni, you cool. Do it. Maxa ti kullu man habba wa dab, sere su si a ra kitendi, i maxa lemun trouble maxa. This is my advice. Ken ni nke advice ɲa. Ŋa tu kun tuwano yogonu, sere foranto ɲani, ŋi yogonu ti di yaxa moxo ŋa, jongiye ŋi ndi yogona, i digamu ke masala noxoni, xa i digamu janibi, xara i digame ke twist, xara ɲaxo, xara digame ke ŋari ɲaŋondi kato ku yimmenu. I da digame ke ti kato, i da o ra xara, o yogo da digame ke xara wrong, na ɲi kun muradun pe ke ŋa, a no, nke wi muradun tuwa. Xa xa i digame ke ŋari ɲaŋondi kato, Allah siro yangalle kam paxa ho kamma, o ri muradun tu digame ke. I kan nem bay ga, leminen gin sere aranday ku inda mudangani, yaxaren xase yogo wati du ya hingi, me ya gon taga walla, kan daga lemu ti gellondi. Anke la iman dabar di kun. This is dangerous. Yes, gelli ke ga ni em nga fine, ona ti ke consider ɲa, ona ke check ɲa. Kanan de o ga na o re mullo, ndora big deal ɲa dabari. On ga prosecute na because o re mullo ni. Kala i ke ɲa system ledni. O si kera kare. Ka kun be i be no ga kamma kun ga et. O ku culture ɲani, a fountain ga ni a exist ya. Muslimo na dabar dia. It's all right. Honta i dinan, an ga na wada, an ga na dabar dinan tan control. Dinan tan check. Make sure a kini sere a ga ra wa dabar. I maxa daga lemunu kutu buru, ma ga na xanu ɲimme boge kama taqulun. Mi ga na xanu ɲimme boge a few, few, few. O, a maxa ri injury yogo kiɲa yi, ina. Psychological ado hari strength body ɲimme. We check this. We focus on this. Kanan di ti rasi giro ko ay control kamit kame. Man, you losers, we not gonna do something like that. Allah gomo. Ora wari, ora ille do taxe nga a ga do key. Almuhim, ona ke timmanda Bouakari. A tara ngani a ti, yalla, walla ona ille da a batte nga, a xadim baga gille do, mo dango ta mini meri, tanji kemi to dangadi. Fa yogonu, masha Allah. Inshallah, wakati taxe nga jonko, Allah na tu, ma gemu nga talla. أسأل الله لي ولكم علما نافعا ورزقا واسعا حلالا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء والفوز بالجنة والنجاة من النار. وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.